No.
fin que sostiene el piñón. Eso, sí poniéndole nomás eso al italiano le sale por 20, pero con un aceito, si ya está la grasita negra, le sale por 25. O sea, ese es el daño que tiene. Ujú. Sí, hágame el favor. ¿Con mantenimiento? Sí. Sí. Ah, 25 me dice. ah, pues no. Sí, para que una vez que ya. Ah, bueno. ¿Y esa que le decía no era? ¿Cuál? La cosita que le digo que parecía que estaba partido. Ah, sí, el que está virado, sí. ¿Ese es? Sí. Ah, ya, ya. Sí, mejor de una vez. Siga funcionando bien. ¿Por qué le parte ese piñoncito? ¿Por el mal uso o por qué es vecino? Sí, cuando lo ¿Lo forzan. Ajá, cuando está forzado. Ah, es que yo sí, porque yo creo que se estaba ¿cómo se llama? En la pared. Ajá. Yo creo que le dio una piedra, no sé. Sí, claro. No lo paró y bueno.